Та кадӧ регионын видз-му овмӧс кутысьяслы сетӧны отсӧг республикасянь. Пемӧсъясӧс видзысьяскӧд ӧттшӧтш содтӧд личӧдъяс эмӧсь ӧні чери рӧдмӧдысьяслӧн. Паськыдджыка висьталас Анастасия Тюрнина. Чилимдінысь Лидия Канева видзӧ матӧ 600 мӧс да ыжӧс. Ставнысӧ колӧ вердны. Ас вынъясӧн заптӧны 700 тонна кӧрым. Содтӧд ньӧбӧны концентратъяс. Та вылӧ фермерлӧн кудйысь мунӧ 2 миллион шайтысь унджык. Тайӧс вӧчны войвылын быть. Турун судзӧдӧны ва улӧ веськалӧм эрдъясысь и Печораса берегъясын быдмӧгъяс бурӧсь. 0,55 кормовых единиц. Кӧрымыс тайӧ бур, уна протеина турун и быдмӧ сійӧ ӧдйӧ. Республикаса лунвылын муяскӧд удж сӧмын на ладмӧдӧны. Мелиорация бӧрын уджӧдӧны выль гектаръяс. Видлӧны выльторъяс и кӧйдыскӧд. Сідз, Луздорса ӧти ыджыд овмӧсын ньӧбисны кӧйдыс 7 миллион шайт вылӧ. Виччысьӧны ыджыд урожай. И мед содіс йӧв лысьтӧм. Молоко коровы на языке. Йӧлыд мӧскыдлӧн кыв йылас. Видзсянь заводитан, ставыс кӧрымын. Сэки и позьӧ виччысьны уна йӧв. Мӧскыд вылӧ колӧ лолавны, кыдзи шуласны. Эз жалитны сьӧм кӧйдыс вылӧ и мукӧд овмӧсъяс. Тайӧ юкӧнӧ сетӧны субсидияяс, тшӧтш и минеральнӧй удобренияяс вылӧ. Та вылӧ содтӧд вичмӧдлісны 36 миллион шайт. Все заинтересованы для того, чтобы у них по результату было молоко. Ставлы колӧ уна йӧв, и мыйӧн бурджыка лӧсьӧдӧма уджӧс, сӧмын бурджык. Йӧлыс лоас унджык, тшӧкыда пыртӧны йӧв содтан вӧлӧга. Межадорын кӧйдыскӧд нуӧдісны ас эксперимент. Ӧти му вылӧ пуктісны уна сорт. Миян кӧйдыс асьсӧ бурджыка петкӧдліс суйӧр сайса дорысь. На этом поле у нас было отечественной селекции. Тайӧ муын миян вӧлі ас селекция, а мый ытшкӧма, сійӧ суйӧр сайса. Россияын ёна мичаджык. Тулысыс вӧлі кӧдзыд да уль, вермас лоны, та вӧсна суйӧр сайса селекцияяс оз ёна лӧсяв. Ставсӧ ладмӧдны войвылын оз артмы. Тайӧ гӧгӧрвоӧны видз-му кутысь да туялысьяс. Та вӧсна уджалӧны регионын кӧйдысъяслысь ас фонд котыртӧм вылын, а ӧні ставсӧ на вайӧны бокысь. Таво регионса Россельхоз шӧрин туяліс матӧ 1200 тонна кӧйдыс. Ни ӧтиӧс эз бракуйтны. Кӧть неважӧн на серпасыс та кузя вӧлі эз ёна бурӧн. 2-3 года уже у нас практически полностью. Кык-куим во нин миян брак абу, ставыс лӧсялӧ. Водзын лёкӧс вайлісны. Ми бӧр бергӧдам. Поставщикъяс гӧгӧрвоӧдісны, мый бӧбйӧдлыны оз артмы. Со и воӧ ӧні бур кӧйдыс. Тшӧтш и чери рӧдмӧдӧмын колӧ бур удж. Койгортса «Кажымлӧн форель» овмӧсын чери пиянӧс вайӧны бокысь. Но тадзи зільӧны став чери быдтан овмӧсыс. Для того, чтобы купить качественный молодняк, они поблизости нигде не реализуются. Самые вот... Бур посни чери матысь он ньӧб, медся матыссаыс Анапа. Дыр лоӧ вайны. Ва, кӧрым, ставсӧ лоӧ вежны. Мед мытшӧдъяс эз лоны, ми уджалам, том черияс татысь колӧ судзӧдны. Нӧшта ӧти мытшӧд — сьӧкыдлунъяс ваӧн. «Кажымын» овмӧс пример. Черисӧ татчӧ вайисны 2007-ӧд воын. Быдтісны 70 тоннаӧдз. Но 2014-ӧд, 15-ӧд воясӧ кислород тырмытӧм вӧсна куліс уна чери. Естественные водоёмы. Садкӧвӧй аквакультура Комилӧн ваясын сьӧкыд видзны. Пыр колӧ содтӧд дӧзьӧр, температура, кислород бӧрся. Ыджыда коставлӧм бӧрын чери воис водохранилищеӧ. Талун тані рӧдмӧдӧны 2000 тонна форель да 1500 тонна кебӧс. Неминучаяс бӧрын тані зільӧны ва кутӧмын. Там будет более прохладная вода. Сэні ваыс лоас кӧдзыдджык, кислородкӧд ладмас ставыс. Ньӧбим аэраторъяс. Тшӧтш татшӧм туйӧд мунісны и Койгортын. Тані «Агростартап» уджтас серти восьтісны чери йывмӧдан овмӧс. Грант вылӧ ньӧбисны ваӧн эмбур, черияс. Медводз вӧдитчисны суйӧр сайса комбикормӧн. Таво вуджисны миян вӧлӧга вылӧ. Если взять прошлый год, взять. Кольӧм во бур кӧрым вӧлі, 100 граммсянь быдмис 1100-ӧдз. Таво лёкджыка быдмӧны. Кутам лача, мый сёяныс бурджык лоас. Черилы сёян бурмӧдӧм вылын уджалӧны миян туялысьяс. Регионса видз-му министерствоын уджалӧны чери рӧдмӧдан юкӧн сӧвмӧдан вылын. Талун правительствоын дасьтӧны та кузя торъя дорожнӧй карта. Рыбоводная отрасль в Республике Коми тоже требует своего внимания. Чери юкӧнлы колӧ торъя дӧзьӧр, сійӧ вӧлі кольӧма бокӧ. Ми эг весалӧй юяс, дыр кад нинӧм эг вӧчӧй. Талун Россияын быдтӧны 384 тонна чери. Республикалӧн пайыс вывті ичӧт таын. Кольӧм во ми рӧдмӧдім сӧмын 19 тонна. Но вит во мысти нин колӧ босьтны 25 тонна тшупӧд, пасйӧны ведомствоын. И асьныс аграрийяс дасьӧсь паськӧдчыны. Дерт, войвылын лоӧ уджавны тайӧ юкӧнын полӧмпырысь. Анастасия Тюрнина, Виктория Палкина, «Юрган» телеканал.